Gibugsong akong dagat, base ha imo ipadangat. Inin malunoy ko nga paghigugma, yan agudla kaaghat. Mga patingin pawikan, akon gin kahibalag. Ginantos ko inin kakapoy, mahitungod nga haimo ako naruruyag. Ginilog ko inin kahagkot, base nin isda matadaan. Ginbibikog ko nga mga tiil, ako nalagin pasagdan. Diri man sugad kadamo, anakon karikuhan din ha kalibutan. Anakon liwat paghigugma haimo, sugad kadako inin turingan. Pastilan manani nga aton kabutangan, pero nakabulan nga ada ko haamon bungsaran. Aanhon ko manini pakaasawa, kundi ra ko pwede pumitad gadto haira. Uugad natik siya haakon, paghinay ko no permi aminin iya sagdon. Ayaw ko no paglinakat ngan pagtagya, pagkinaonin pagkaon nga masustansya. Nagtitinambukon na lako paglinamon, bangin nga datat pagkita, sakto na ako nga irihawon. Pira pa ba kabulan ini nga aton pagantos, karuyag ko na makitan takalugaringon nga may dakinugos. Tuod gad ka mahabalaod ngan ayaw pag ginawas, bangin ako maapal nga datak kalagas. Inin akon idad gawas na kalendaryo. Mag-aasawa ako dayon, matimala ini nga kalbaryo. Gabi na liwat sangkay, hinay-hinay na pag-uli ha iyo panimalay. Igandam na ang gasirang ang lamparilya, kinahanglan na luwat natin hinilamrag ganing kapawa. Sasaradhan ko na yung portahan, pero yung bintana ako naabrihan. Bangin pala hapaglabay mo yun akon payag, hapagduaw yung bintana ikaw maruyag. Aagdahon ko ikaw nga sumakob, kaya ginihingyap ko nga ikaw ikaupod. Bangin pala hapag-unhan inin bulan, di rin ako din hinaguusahan. Ako ang madigon nga harigi, ikaw ang kapikas ha akong kinabuhi. Tugutila ako nga asawahon ka, tatagan tay kawin anak, bisan pera kadusina. Madulom na lapermi inin kalangitan, waray wantas nga pag sinaribo inin tubig uran. Hakada pagwaring ko inin akon paniplatan, mahulos na lapermi inin akon ginaagian. Sige na lang ako pagtarap inin mga lasaw, papasagdang ko na lang at tumabrik, bisan mahugaw. Kuntara naman lang ginkaupod ko ikaw pamatron, ginguuman mo ang hataga aton nga bring home. Lubi ka mga da! Chiriya! Chiriya ka mga da! Bagusalak! Bagusalak ka mga da! Guli at lahadalan, waray ton problema. Hasta nga datim kapaas, igkurahab ti mga paninda. Nagkukuri na nin kalibutan, mahitugod din pandemya. Diri ka nga ni gumios, waray ka income yan nga takna. Sangkay tanggalatim kaawod yan nga panahon. Diri kay sige din pa social ang Facebook, pero waray ka mo tinuon. Kumaon kayo magrasa, gin-post mo sa social media. Anpakiana, may sulod ba itim bursa? Nag-break ka mo tim uyab, gin-post mo sa social media. Ano man tamlabot kung ginbulagan kaniya? Ipaligid laanay inin mga butang nga waray pulos. Panalimbasog sangkay ngan gios. Aani kita hakalibutan nga luhaan. Diskarte, basi ka makatalwas sa kakurian.